Omo khe chini YKB ni president. Kok padiya. Kapang kamo kok padiya. Principal yang ang to ami kaijagwi ami alada songsar thangkha. Ang bo Ambasani aswk up down khaimaya. Kun somoi bises dorkar rok nangkhe kisa phai thango, ba tongna nangkhe kisa tongna. Hingke tongkha 1 mas 2 mas khe kisa bokhorok sao hin saka. Hingke bokhorok sao rok hin saka, jemon kisa sao bokhorok samrok bithi rok use khaina. Hingke bongno twi ma paile bo se buri hai chini bo to buri bo koroi bo to. Chini YTF ni masa Greater Tipraland ni warrior, bo 2 din swkang stroke manwi miya GB hospital o bini pran chokha. Bini kamio tini chwng phai bini family members rok malai ja mansak chwng bongni family, chwng jehetu eki family hinwi uansugwi tini phai tongmo bwskang salo tong chubachu nang ba bwskang salo chwng tong khaiman bong family bai hinwi kok salai phaikha. Omo wngkha Dulasora hinwi, Dulusora, Surma block ni tei je warrior bo tonglangnai Somoresh Debbarma chini takhuk, bo block ni member tongmani YTF ni. Omono tini chwng oro chini YTF ni local ni sengkrak rok, chini Dolai zone ni chini zonal chairman tei chini Tipra Motha ni adong rok tongbaio. Tei tini bini family no bo chwng omono kok ri twlangkha, bini buma bo paralyze wngjak, bupha bo paralyze wngjak. Tei tabuk bini family o naikolnai, bini buma bo naikolnai kebo se kwrwi kha. Abono chini je warriors rok, local warriors rok tongnai rokno bini family no naikini khaidi, bo bwskang salo je chubachu nangmani chwng khainai hinwi tini oro chwng visit khailai.